Асхыс аймаанда ӧнетін кӧстегліг экология программазы алыл парған. Аны хоостыра аймах пасха тоғыс иртірері кӧрілче. Ол санда аал посёлоктар кӧрімін чазиры. Чыл сай марығ чарыдылча, анда ӱгредіг, имнег, культура учреждениелері паза анаң даа пасха тоғыс пірігістері, ідӧк алынҷа кізілер араласчалар. Орындағы администрациялар марығға сыхчатханнарны пічікке кирчелер. Аны хоостыра комиссия прай тураларны ибірче, полғанына ла паалағ пирче. Иң ӧткін араласчылар санында Ӧк Пилтірі аалның чуртағҷызы Клавдия Райкова. Ол ӱгретчі полған, аал чӧбінің кнезі полып тоғынған, тынағға сых парғанда маң-тус кӧп полыбысхан. Чахайахтар ӧскіріп пастаан. Пу кирекке прай кӧңнін салча. А ӧрінчезің же ведь, пеер сыхчазың, тасха сыхсаң. Городта мин пірдее истен полбинчам. Мин анда пурулухчам. Оолларым ікізінең анда чуртапча. А мынаң сыхсох, чирге пасчазың. Вот именно чирдең кізі, аалда тӧреен кізі аалдох истіг пілдірче. Комиссия араласчылары улуғ частығ кізінең хынып тоғасчалар. Полған на сай ол наа нимелернең хайхатча. Ис чирінде тӧреен-ӧскен кізі тоғыс хоостыра Ӧк Пилтірінде чуртирға киліс парған. Ибіре хыри-пазы чох чазы, Клавдия Алексеевнаның туразы ибіре тізең, ағастар ӧсче, аймах чахайахтар ӧңненче. Ол же марығны ӱчӱн итпинчезің. А сағынчазың, чииттер кӧрзіннер, хыймыранзыннар, арығланзыннар, ниме, чурттар ибіре сіліг ползын. А пӱӱл вообще пастағызын одырттым нимелерді, вербенаны и флоксы. Оларға хайди даа ниме хайығ салбаан полғам. Кічіҷек ӧстір, ачыныстығ, мин ох ла сығыстыр кічіг. Но хайди мархаҷағастарға ла тӧӧйлерзе, тігінелер пахлапча андартын. Ам оларды сағынчам, кӧп арах одыртарға неке. Владимир Бельманның туразы алнында тізең, часка алтырығы тізе, пірдее саба полбас. Анда кӧк от ӧсче, аймах чахайахтар ӧңненче. Паба кізі палалар ойназыннар тіп, аймах тиріглер турғыс салған. Мында ідӧк хонҷых оолағас-хызыҷахтар толпарчалар. Суулас орай ирге читіре тохтабинча. Тура ээзі пазағы чылда пу площадканы алғыдыбызарға сағынча. Чир пар. Комиссия прай нимені сомға суурча, паалағ пирче. Пӱӱл пу тоғыс 19 августха читіре парар. Анаң марығ салтары иділер, иң артыхтарына ахчалығ сыйыхтар пирілер. Пылтыр сыйых чыындызы 500 000 салковай полған. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.